absat ken papagayam intay nga rodan ibuksilan iti daniw ininang ko Nicole Alexalet itanay partes ti Ilocos iti paut anapnuan kinadagsanggasat paulo na pailang nasakitin iti kinapudno na adun apanubok ti dimteng yamanek unay tanam amuka nailiwliwag ko dagiti saem anang punas na ut man ti saem alinak-amak nakuyem no sirpatek ti lawang nupay sitatakder ti sadiri akamang tilawag amang itunta itinumno adalan jak mabalin nga ilimed ti impaay di kalman ajak pulos iliwen asublyanan ngem kastay ti biyag kayarig na ti kayo tumubo agsanga amang ipaay sa linong ina irarangpaya ngem uray dumuprak ni alawig nadawel panubok kasmanje daluyon nagpanes sa inek dito'y marukong tip-tip-tik ita ngem amot ka di at dagayam anapanaas no alilawek to'y kinatao agmay may sahag nga agitur kadagito'y apadas bukudang nga ikupin makasalitaan anapnuhan kinagdagsanggasan maunay nina nalpasan daytan ngam nayunak when itiinak panagmaymaysa lagipek tinasasamit nga naglabasan ta ililiwek nagitisamit abalikas nga agtaod